sa mga tagulan. Pareho gihapon. Asa na ang pondo? Ulan na pud, baha na pud, kalsada mura, suba na pud, proyekto giingon. Nahuman na pero tubig taas, gihapon kahayo. Papel pirmi pirmado, budget pero nawala ra. Mga tao na ganto sila na't lingkod na bilang kwarta. Pila pa ka bagyo atong agdon. Magulat og tubag, baha na pud sa among dalan. Asa ang pondo nga gingon ninyo tanan? Dinihilom, dinibuyon, tingog sa katahan, kusog karon. Lawom ang baka, panahon na mo barob, ug mo singgit og tinuhod. Kontrata kada tuig, parehas ra gending concrete nga nipis, bulsa nila nagburot, lain naging